Nos a prepara un mainta agradabel cu tur nos ex maestranan, pero tambe nos a invita minister y tur e instancianan manera nos directiva di scol, afdeling begeleiding, pero tambe e logopedista cu a guia tur nos muchanan durante e añanan y tur esnan eigenlijk cu ta ondersteun, cu ta sostene scol den su den su desaroyo. Stau ta hopi contento cu minister por tawata presente pa nos celebracion. Mi ta kere e ta un di su prome bishitanan na un scol y mi ta kere cu el a goza hopi. E t'ey cu nos ainda y nos ta hopi honra cu su bishita. Bin celebra hunto cu Fontein Peuterschool nan 35 aña di existencia. Pa mi cu sumo placer di por tawata presente y invita, pero mas cu tur cos, scucha tambe awe mainta trempan e bunita storia di esnan cu a carga e scol aki 35 aña largo. E cabesantenan cu a mak mei full e proceso di construccion te unda cu nos ta awe y mas cu tur cos, tur loke cu nan a mak mei den e desaroyo escolar di e muchanan y tur locual cu ta e veld di educacion. Pa mi cu hopi orguyo mi ta celebra awe, pero tambe mi ta recorda y mi a recorda nan awe mainta con importante nan determinacion y dedicacion ta y e tempo cu nan ta inverti den nos muchanan cu tin cu crece na bira e ciudadanonan cu ta sirbi e pais aki. Y awe sigur a demostra cu nan ta continuamente activo cu zorg pa e base keda manera cu e tawata y el a wordo crea cu e intencion cu el a wordo crea cu na final di dia e muchanan aki por haya un bon aansluiten na un basisonderwijs y eventualmente tambe crece y desaroya nan mes den e ciudadanonan cu nos kier wak na Aruba. Nos a pone como prioridad como gabinete e formacion di nos hendenan, e formacion di nos muchanan, e structura necesario pa duna e sosten ei ta algo cu nos tin cu garantisa cu t'ei, pero mas cu tur cos e amor y pasenshi tin cu sali for di e educadornan mes y nan ta esei ta locual cu nos tin cu duna nan e ondersteuning p'e.